Güneş, Serengeti'nin uçsuz bucaksız ovalarının üzerinde yükselirken, altın sarısı ışıklar milyonlarca toynaklı hayvanın sırtında parıldar. Toz bulutları, ufuk çizgisini silikleştirirken, toprak derin bir uğultuyla titrer. Bu, gezegenin en kadim ve en görkemli göçüdür. 1,5 milyona yakın mavi antilop, çeyrek milyon zebra ve yüz binlerce ceylan, aylardır süren bu yolculukta hayatta kalmak için birbirleriyle yarışır. Ancak burada her nefes bir mücadeledir. Her adım, ölümle dansın bir parçasıdır. Yolculuk, Serengeti'nin güneyinde, Dutu bölgesi, Masek Gölü çevresi ve Masva Av Koruma Alanı kenarlarındaki kısa otlu ovalarda başlar. Bu toprakların verimliliğinin sırrı, Ngorongoro yaylalarından gelen volkanik külün milyonlarca yıl boyunca ayrışmasıyla toprağa kattığı zengin, kalsiyum, fosfor ve potasyum mineralleridir. Bu mineraller, buzağlama dönemindeki dişi antilopların yüksek enerji ve mineral ihtiyacını karşılayan besleyici otların yetişmesini sağlar. Bu nedenle sürüler, doğumu tam olarak bu bölgeye planlamış gibi davranır. Ocak sonu ile Mart başı arasındaki bu kritik dönemde doğanın en etkileyici senkronizasyonlarından biri yaşanır. Zirve döneminde yaklaşık 2 ila 3 haftalık bir pencere içinde günde ortalama 8.000 buzağı dünyaya gelir. Yeni doğan bir mavi antilop buzağısı doğumundan sadece 7 dakika sonra ayağa kalkar ve yürümeye başlar. Bu, savanada hayatta kalabilmek için zorunlu olan olağanüstü bir fizyolojik olgunluktur. 10 dakika içinde annesinin peşinden koşabilir hale gelen buzağı, 1 saat içinde sürüyle birlikte hareket edebilir. Bu hızlı gelişim, yeni doğanın yırtıcılara karşı savunmasız olduğu süreyi en aza indirir. Ancak bu bereketin karanlık bir yüzü de vardır. Binlerce kolay av, bölgedeki tüm yırtıcı popülasyonlarını harekete geçirir. Aslan sürüleri, doğumların yoğun olduğu bölgelere yaklaşarak karınlarını doyurur. Sırtlan klanları, şafak ve alacakaranlıkta organize av baskınları düzenler. Çitalar, açık ovalarda yalnız veya küçük gruplar halinde avlanarak bu fırsattan yararlanır. Leoparlar ise gece avlarını kopjestlere taşır. Bu dönemde sürü ile birlikte hareket eden yırtıcılar adeta bir ziyafet sofrasındadır. Bilimsel gözlemler her yıl yaklaşık 70 bin yeni doğmuş buzağının bu ilk aylarda yırtıcılara yem olduğunu göstermektedir. Bu, doğanın acımasız ama dengeleyici bir eleme mekanizmasıdır. Zayıf, hasta veya annesinden ayrı düşen yavrular elenir. Güçlü olanlar sürüye katılır. Mart ortasına gelindiğinde buzağılar yeterince güçlenmiştir ve sürüler kuzey ve batı yönünde hareket etmeye başlar. Bu, güneydeki otlakların tükenmeye başladığı ve besin değerinin düştüğü döneme denk gelir. Rota, Morukopjes, Seronera Vadisi ve merkezi Serengeti'nin daha uzun otlu alanlarına doğru uzanır. Bu dönem, uzun, yağmurların başladığı zamandır. Mart sonunda başlayan yağışlar, Nisan ayında zirveye ulaşır. Yağmurlar, sürülerin ilerlediği bölgelerdeki otlakları yeşertir ve onlara yeni, taze besin kaynakları sunar. Sürülerin bu hareketi aslında bir besin takibidir. Yağmuru, dolayısıyla otun büyümesini takip ederek sürekli en yüksek besin değerine sahip alanlarda kalmaya çalışırlar. Bu mevsim, aynı zamanda çiftleşme döneminin başlangıcıdır. Erkek mavi antiloplar, bölge hakimiyeti için kıyasıya mücadele eder. Boynuzlarını çarpıştırarak, toz bulutları kaldırarak ve derin böğürtülerle rakiplerine meydan okuyarak, dişilerin ilgisini çekmeye çalışırlar. Bu mücadeleler sırasında yaralanan veya bitkin düşen erkekler, yırtıcılar için kolay bir av haline gelir. Yaklaşık 300 bin dişi bu dönemde gebe kalır. Bu, bir sonraki yılın buzağlama mevsiminin temellerinin atıldığı andır. Yırtıcılar, kavgalardan yorulmuş erkekleri hedef alarak avlanma stratejilerini değiştirir. Bu arada su arayışına çıkan zürafalar da uzun boyunlarının getirdiği olağanüstü bir fizyolojik mucizeyi sergiler. Kalpleri, kanı yaklaşık 2 metre yukarıdaki beyinlerine pompalamak için hayvanlar alemindeki en yüksek tansiyona sahiptir. Su içmek için boyunlarını aşağı eğdiklerinde ise kanın başlarına hücum etmesini engelleyen özel bir damar ağı devreye girer ve bacaklarındaki sıkı deri kanın aşağı doğru birikmesini önleyerek bu devasa hayvanın bayılmadan su içmesini sağlar.
Haziran ayıyla birlikte kurak mevsim kapıyı çalar. Yağmurlar kesilir, otlaklar sararır ve su kaynakları azalır. Sürüler, Serengeti'nin batı koridoruna doğru hızla ilerler. Burada, göçün ilk büyük fiziksel engeli olan Gurumeti Nehri onları beklemektedir. Gurumeti Nehri, batı koridoru boyunca uzanır ve suları dev Nil timsahlarıyla doludur. Buradaki timsahlar, Mara Nehri'ndeki akrabalarından daha iridir. Bazı bireyler 4 metreyi aşan uzunluklara ulaşır ve ağırlıkları 600 kilogramı bulabilir. Gurumeti geçişleri, Mara Nehri geçişleri kadar kalabalık olmasa da yaşanan dram aynı derecede şiddetlidir. Sürüler karşı kıyıya ulaşmak için bu dev sürüngenlerin arasından geçmek zorundadır. Yüzlerce hayvan aynı anda suya hücum eder. Timsahlar şaşkınlık ve panik içindeki bu kitleyi fırsat bilerek saldırır. Güçlü akıntı ve izdiham birçok antilopun boğulmasına neden olur. Bu geçiş yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik bir sınavdır. Sürü liderleri genellikle saatlerce kıyıda bekleyerek en uygun anı kollar. Zayıflar, yaşlılar ve deneyimsizler bu engeli aşamaz. Belgesellerin ve doğa fotoğrafçılarının vazgeçilmez sahnesi, göçün en bilinen ve en dramatik anı olan Mara Nehri geçişleridir. Sürüler, Kuzey Serengeti ile Kenya'daki Masai Mara arasında gidip gelir. Burası ekosistemin en kuzey noktasıdır. Mara Nehri geçişlerinin bir programı yoktur. Tamamen o anki koşullara bağlıdır. Sürüler saatlerce, bazen de tam bir gün boyunca nehir kıyısında toplanır. Su seviyesi, akıntının hızı, karşı kıyıdaki otlakların durumu ve timsahların yoğunluğu geçiş kararını etkileyen faktörlerdir. Sonra içlerinden birinin harekete geçmesiyle bir domino etkisi başlar ve binlerce hayvan aynı anda suya hücum eder. Timsahların saldırıları, güçlü akıntı, dik kıyı yamaçları ve izdiham bu geçidi bir ölüm kalım savaşına dönüştürür. Tüm olay sadece 20 dakika ile 1 saat arasında sürer ve sonraki geçiş 2 gün boyunca tekrar yaşanmayabilir. Araştırmalar her yıl binlerce mavi. Antilopun bu nehirde boğularak veya timsah saldırıları sonucu hayatını kaybettiğini göstermektedir. Ancak bu kayıplara rağmen sürünün büyük çoğunluğu karşı kıyıya ulaşmayı başarır ve Masai Mara'nın zengin otlaklarında bir süre dinlenir ve beslenir. Bu nehirlerde yaşayan timsahların ise ilginç bir sırrı vardır. Yavrularının cinsiyeti, DNA'larıyla değil, yumurtaların kuluçka sırasındaki sıcaklığıyla belirlenir. Yaklaşık 30 derece civarındaki sıcaklıklar dişi, 31-32 derece arası ise erkek yavruların doğmasına neden olur. Bu hassas denge, sıcaklıklardaki küçük değişimlerin bile popülasyon yapısını etkileyebileceğini gösterir. Bu geçişlerin ardından ölü hayvan kalıntıları Serengeti'nin temizlikçileri olan akbabalar için bir ziyafete dönüşür. Bu kuşların mide asitleri o kadar güçlüdür ki, şarbon veya kuduz gibi ölümcül hastalıklara neden olan bakteri ve virüsleri sindirip yok edebilir. Bu sayede hastalıkların yayılmasını engelleyerek ekosistemin sağlığında kritik bir rol oynarlar. Ekim ayına gelindiğinde kuzeydeki otlaklar da tükenmeye başlar. Artık sürüler, güneye ve doğuya doğru geri dönüş yolculuğuna çıkar. Rota, Loliondo bölgesi, Lobo ve Namiri ovaları üzerinden Doğu Serengeti'ye uzanır. Bu dönem, sürülerin dağıldığı ve daha küçük gruplar halinde hareket ettiği bir evredir. Kasım ayındaki kısa süreli yağmurlar, güneydeki ovaları yeniden yeşillendirir. Bu yağışlar, sürüleri yavaş yavaş Ndutu bölgesine, yani yolculuğun başladığı noktaya çeker. Aralık ayına geldiğimizde, sürüler, Güney Serengeti ve Ndutu'ya dağılır ve bir sonraki doğum mevsimi için yeniden bir araya gelir. Bu dönemde yırtıcılar da sürüyü takip eder. Ancak sürü dağıldığı için avlanma başarı oranları düşer ve yırtıcılar daha fazla enerji harcamak zorunda kalır. Özellikle aslanlar, bölgesel kalarak kendi av alanlarında beklerken, sırtlanlar sürüleri uzun mesafeler boyunca takip edebilir. Döngü tamamlanmış, yeni bir yıl ve yeni bir göç için her şey hazırdır. Bu arada, göçün gölgesinde kalan diğer canlılar da ekosistemin işleyişine katkıda bulunur. Termit tümsekleri adeta verimlilik adalarıdır. Bu yapılar yağmur sularını tutarak toprağı zenginleştirir, ölü bitki örtüsünü parçalayarak minerallerin bitkiler tarafından kullanılabilir hale gelmesini sağlar. Bu mühendislik faaliyetleri olmasa
Serengeti'nin verimli otlakları bugünkü zenginliğine kavuşamazdı. Su aygırları ise derilerinden salgıladıkları pembe renkli, yağlı bir maddeyle güneşin yakıcı etkilerinden korunurken aynı zamanda yaraların enfekte olmasını da engeller. Geceleri karaya çıkarak otlayan bu devasa hayvanlar, bu doğal mekanizma sayesinde Afrika'nın kavurucu güneşi altında sağlıklı kalabilir. Göç, sadece bir hareket değil, aynı zamanda türler arası etkileşimlerin ve çevresel faktörlerin karmaşık bir sonucudur. Göçün ana itici gücü, yağmur rejimindeki değişimdir. Serengeti'de iki ana yağış dönemi vardır. Kasım-Aralık'taki kısa yağmurlar ve Mart-Mayıs arasındaki uzun yağmurlar. Otlakların protein ve mineral içeriği, yağışlardan sonraki ilk 2 ila 3 hafta içinde zirve yapar. Sürüler, bu besin zirvesini yakalamak için sürekli hareket halindedir. Göç kervanında zebralar genellikle öncü rol oynar. Zebralar, daha uzun boylu ve sert otları sindirebilen bir sindirim sistemine sahiptir. Antiloplar ise daha kısa ve besleyici otları tercih eder. Zebralar uzun otları tüketerek antilopların ulaşabileceği kısa ve taze otların ortaya çıkmasını sağlar. Bu karşılıklı beslenme stratejisi, aynı alanda iki farklı otçul türünün birlikte var olmasını mümkün kılar. Bilim insanları, 2024 yılında yayımlanan uzun vadeli bir saha çalışmasında, bu sıralamanın altında yatan mekanizmayı daha detaylı ortaya koymuştur. Zebralar yüksek vücut kütlelerinin getirdiği büyük besin ihtiyacı nedeniyle rekabetten kaçmak için antiloplardan önce hareket eder. Ardından gelen mavi antiloplar zebraların geride bıraktığı orta boylu otları tüketir ve bu sırada otları kısaltarak daha taze sürgünlerin ortaya çıkmasını sağlar. Bu da en küçük otçul olan ceylanların işini kolaylaştırır. Araştırmacılar bu mekanizmayı bir itme çekme dengesi olarak tanımlamakta ve göçün yalnızca bir besin arayışı değil, aynı zamanda türler arası etkileşimlerle şekillenen karmaşık bir ekolojik süreç olduğunu vurgulamaktadır. Sürülerin bu kadar geniş bir alanda doğru rotayı nasıl bulduğu hala bilim insanlarını meşgul eden bir konudur. Görsel hafıza, koku, güneşin konumu ve hatta dünyanın manyetik alanı gibi faktörlerin bir kombinasyonu olduğu düşünülmektedir. Yaşlı dişilerin daha önceki göçlerden edindikleri deneyimi sürüye aktardığı bilinmektedir. Popülasyon büyüklüklerini belirleyen bir diğer kritik faktör ise hastalıklardır. Serengeti'deki en çarpıcı örnek, sığır vebası hastalığının ortadan kaldırılmasıyla yaşanmıştır. 1960'lı yıllara kadar mavi antilop popülasyonunu baskılayan bu virüs, aşılama kampanyalarıyla tamamen yok edildiğinde antilop sayısı kısa sürede katlanarak artmıştır. Bu olay, görünmeyen mikroskobik etkenlerin görkemli hayvan topluluklarının kaderini belirleyebileceğini gösteren klasik bir örnektir. Günümüzde de parazitler ve hastalıklar, özellikle stres altındaki veya yoğun sürülerde popülasyonları düzenleyen önemli faktörler olarak kalmaya devam etmektedir. Yakın tarihli bir başka çalışma ise geleneksel sayım yöntemlerinin sorgulanmasına yol açmıştır. 2025 yılında yayımlanan bir araştırmada Oxford Üniversitesi liderliğindeki uluslararası bir ekip, yapay zeka destekli derin öğrenme modellerini kullanarak yüksek çözünürlüklü uydu görüntülerini analiz etmiş ve göç eden antilop sayısının 600 binden az olduğunu, yani yaygın olarak bilinen 1,3 milyon rakamının yarısından daha düşük bir değere işaret ettiğini bulmuştur. Bu fark, geleneksel hava araştırmalarında kullanılan yöntemlerin sürülerin düzensiz dağılımını tam olarak yansıtamamasından kaynaklanabilir. Uydu teknolojisi ve yapay zeka, çok daha geniş bir alanı tek seferde tarayarak çift sayımı ve tahmin hatalarını ortadan kaldırmakta ve vahşi yaşam popülasyonlarının izlenmesinde devrim yaratmaktadır. Göç, yırtıcı popülasyonlarının yaşam döngüsünü de doğrudan belirler. Serengeti'deki aslan sürüleri bölgeseldir ve göçü takip etmez. Bunun yerine sürülerin geçiş güzergahları üzerinde stratejik konumlarda pusu kurarlar. Buzağlama mevsimi ve nehir geçişleri aslanlar için en bol besin dönemleridir. Sırtlanlar ise aslanların aksine sürüleri uzun mesafeler boyunca takip edebilir. Klan halinde yaşayan bu yırtıcılar hem aktif avcı hem de leş yiyici olarak göç süresince besin ihtiyaçlarını karşılarlar. Sırtlanların, göçmen sürülerin hareketlerini izleyerek bir sonraki durak noktasını tahmin edebildikleri gözlemlenmiştir. Çitalar açık alanlarda avlanır
ve genellikle ceylanlar gibi daha küçük otçulları hedef alır. Leoparlar ise ağaçlara saklanarak gizli avlanır ve sürüden ayrı düşen zayıf veya genç hayvanları tercih eder. Bu iki tür, göç döngüsünden doğrudan etkilenir ancak sürüyü birebir takip etmez. Gündüz gözlemlenen bu dinamiklerin ötesinde, Serengeti geceleri bambaşka bir bilimsel labirente dönüşür. Gece aktif olan yırtıcılar, avlarını karanlıkta yakalamak için koku, işitme ve manyetik alan algısı gibi duyularını kullanır. Aslanların kükremesi 8 kilometre öteden duyulabilirken, sırtlanların klan içi iletişimi karanlıkta dahi organize avlanmalarını sağlayan karmaşık sesli ve kokusal sinyallerle yürütülür. Filler ise ayak tabanlarındaki hassas sinir uçları sayesinde diğer fillerin yürüyüşünden veya uzaktaki gök gürültüsünden kaynaklanan yer titreşimlerini algılayabilir. 3 tonluk bir filin adımlarının yarattığı titreşim, 36 kilometreden daha uzak mesafelere yayılabilir ve bu devasa hayvanlar, görüş mesafesinin çok ötesindeki sürülerle bu şekilde iletişim kurar, tehlikeyi haber alır veya su kaynaklarının yerini tespit eder. Serengeti büyük göçü, milyonlarca hayvanın hayatta kalma mücadelesinin ötesinde, ekosistemin sağlığının da bir göstergesidir. Bu döngü, otlakların yenilenmesini, toprağın havalandırılmasını ve türler arası besin akışını düzenler. Her bir canlının, zebranın öncülüğünden termitlerin toprağı zenginleştirmesine, akbabaların hastalıkları engellemesinden fillerin titreşimlerle iletişim kurmasına kadar oynadığı rol, bu eşsiz ekosistemin ayrılmaz parçalarıdır. Serengeti, sadece bir doğa harikası değil, aynı zamanda bilim insanlarına ekosistem dinamiklerini anlama fırsatı sunan yaşayan bir laboratuvardır. Bu kadim döngü, doğanın ne kadar kırılgan ve aynı zamanda ne kadar güçlü olduğunu hatırlatır. Onu anlamak ve korumak, bu büyüleyici dünyanın gelecek nesillere de ilham vermeye devam etmesi için atılan en önemli adımdır.